Mipi ho jouse bonchauvin nikho pha. Nikho pha imusah u hatchungnung Pathen thangvah in um hen. Pathen kamsung soh hin simdoh kit inge. Tun nangho suboi dingin koima nam kisah boi da hen. Nachung uva boina bol dingin koima nam kisah boi da hen. Ajeh chu keima Alpha le Omega, Elohim, hatchungnung hingjing Pathen o chengtah a hung vil a, kanam deilhen tia phongdoh chu keima kahi. Ajeh chu hatchungnung Pathen thil jouse hin sema, thil jouse hung kondohna pa alaiya aham e. Koima nampi, namlen, namneo kisah boi da hen. Ajeh chu tunia nalamto u le nadon u, navailhun u hi ijakai a chunga thanei hatchungnung na Pathen u keima kahi. Tunia hi tahsa hilou, chule vision ga hoa keiman kahung vil nahipouve. Hiche tahsa hi athisa kahin manchah a, hiche tahsa mangcha hi kalhagaova kahung vil nahibouve. Ajeh chu tu nangho khanga hi kalhagao lou chu thildang keiman adang katempoi. Ajeh chu mi kama najah u ahipon, namang uva keiman kahin vil jong ahipon. Keiman kangailut, ngailutna bulhingsetna ka-o a kahung houpi nahiuve. Hiche lhagaova kahung vilna o jaho le atahsan ho tonsot in kaphattheina chang jing tauvin. Kalhacha ho tunin keiman kangeh chom tapon, achung uva kalhagao le aphatthei chan ding ho amahon akisuhmo tauve. Tunin lhagaova kahung vilnau le kahung houpinau o hung ja a, atahsan ho jouse, hiche kalhacha ho chunga chu ding phattheina ho le kamanchah ding ho chu nangho chunga achutan. Kipah uvin. Ajeh chu hiche nanghoa kon ahipon, hatchungnung na Pathen u, vantil janel simsen lou hon, atheng, atheng, atheng tia avah achoi u, hatchungnung na Pathen uva kon ahijeh in kipah uvin. Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Pathen thangvah in um hen.